Selamat datang di channel YouTube Lukman Hidayat. Drama kali ini yaitu Salam dari Kelompok. Di suatu hari di sebuah desa. Wuh, malarat sapè rebbhâ dâ' pakanna. Sara. Wuh, ghedhâng la massa'a. Ètengghuwâ kaadâ' lu. Loh. Bâ'na anu apa, Cong? Lo. Marè cacèng, Ji. Ghâbây apa, Cong? Adâ' mancèngnga marèn, Ji. Lo. Oh, iyâ, Cong, iyâ, Cong. Bâ'na dâmma'a, Ji? Nèngghuwâ ghedhâng, yâ, para' massa'a. Engko' dhâggi' bâdâ massa'an mènta, Ji. Iyâ, mon bâdâ, Cong. Iyâ la, Ji, dhuliyân. Iyâ la. Marèn dhilâ mancèng bâruwân jhuko'en. Iyâ la. Bâ'na endâ' ka jhuko'? Endâ'. Iyâ la. Waktu itu seorang pemuda mukul-mukul pisang dan kelihatan Papa Aji Nunu. Engko' ghâbâyâ konten. Salam dari Kalampok. Bâh, ghedhâng ma' èdu'-tandu', Cong. Buh, palang ghedhâng ta' nèng ka molot, yâ. Palang bâdâ rèng ambu.